Sama gelap, oh, sama gelap, jauh mati. Mati, mati, sama gelap. Sama gelap. Aduh. Wah, jené mulut. Benar sakti wong wadon iki. Terus berarti pas. Aduh, aduh, kira tas taruh kamu. Oh, Nyai tatas sama apa madan pas karo kamu. Ora singaranan putus. Pas ka bos. Karo ngaranan pangwuruh. Karo sané kabaos pangwuruh. Yén ten tatas ri pangwuruh, duk kapan piprayowati ataning sila wikrama kelawan iki. Yén sing tatas tadi tekén kawuruhan sing bani mai ngentak taning sila kama lawan iki mesti ada kai. Yatna kita baru ada. Yatna, yatna iban ini. Ya. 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 Memuncul taning mirah aja. Nggih, lurus. Yang ini. Siap, siap, Gusti. Yang pertama, kejar, kejar, tuh, siap, siap, kénten, nih. Siap, siap. Titiang. Ayo, jejeh. Titiang kan jejeh yang sampun ngiring Gusti. Ya, ya, sampun nangelaraken dadi nikanan garba. Ayo, jejeh. Nah, yén boci ngelarang pada tempat itu, jejeh. Inggih. Ya. Walu nateng dirah. Nggih, walu nateng dirah, kena ibu nyai. Iya, iya, tiki. Patih, Mahapatih, dateng di Prayo Anoke, Patih. Nggih, sing juara lén Patih Mahapatih, di Prayo kal mematian déwék nyai. Dadi meneng tanpa ingat-ingat kita. Kéngkén, kéngkén, ati meneng mirip jejeh anak ke buku nyai. Atau turu kita. Pulas nyai. Dadi nyukserahaken kacen kanan sukma. Dadi jak nyerah di logodo déwék nyai. Nah, jejeh ya jejeh nih, jejeh. Ya. Amin nuhun senjata. Nggih. Nah, pang aja. Borok kali nanti kira. Harga diampun apa? Kéngkén, kéngkén, mirip kéngkén. Kresna Nama Yadi Kresna Gumelekong Tejo Makayuda. Oh, Caliratna Timirah. Bagian masuk Sang Hyang Kalanda kemarana saya. Ya, nah. Oh. Aduh. Ya.